Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlalu. Oke, dunsanak ambo nan ado di rumah, di sawah, nan sadang manyanduak kuah. Ambo nan banamo Si Lesuik, sabagai paimbau dalam album Joget Gamaik Trendy. Sarancaknyo, ambo imbau se lansuang kawan ambo, nan banamo Si Lebe. Terlalu. Iyo, ambo Lesuik. Ambo tibo. Iyo gagah kawan ambo ko. Iyolah, Lebe ganteng gitu lo. Oh, ganteng. Ah, iko Lebe ah. Ya. Awak ado tugas ketek. Apo tu? Awak baduo nan ka mambaoan acara dalam album ko. Lai namuah Lebe? Lai. Ah, giko Lebe ah. Lah, danga dek Lebe deh. Jadi. Ah, danga dek Lebe deh. Jadi. Kabayang bali batuang. Manga kabayang bali batuang? Danga lalu. Iyo, manga kabayang bana batuang? Awak lai gagah, tapi pakak. Danga lu ko pantun ko mah. Ah, jadi, jadi. Danga elok deh. Iya. Lah, sakali ko mangecek mah. Iya, iya, iya. Lah. Lesuik gagah ganteng. Lesuik gagah ganteng. Iyo, kalau lah berang tu, Lesuik gagah ganteng. Lah, ka dibaco ndak ko? Iyo lah, Lesuik. Pai kabayang bali batuang. Mari kito bagoyang. Jo Tanjuang Katuang. Basamo Trio Ambu-Ambu. Bisa mah.